бар алып, елдің батасын аламыз деп жатыр, батасын алайын деп жатыр. Қадыр менді ағайын. Қана. Ердос, әдемілеп тұр, бас көкпарды, дайынсың ба, болды ма, кәрі қолды жайыңыздар енді. Қолды жай. Жарылға Алла қабілет, жарылғаудың қамінет, ізет абырой бағдәулет, қыдыр қарап бақ қонсын, әуелі Алла оңдасын, пайғамбар болсын жолдасын, өткендерді ойласам, әруақтарын қолдасын, басыңа Алла бақ берсін, баяндығып нақ берсін, қырда жүрген қыдырды дәл осы үйге ап келсін, тәңір берген несібең тепкілесе кетпесін, көр алмаған дұшпаның мұратына жетпесін. Аманда болсын малбасың, еш жамандық болмасын, шүфірлеген үйіңде балаларың көп болсын, көргенің шаттық той болсын, бергенде батам сол болсын, құлға лоқуаттың қуатын берсін, әлхамдүлләнің берекесін берсін. Аумин, Аллаху Акбар. Ал Ердосжан жасатып тұрып айда төменгі мәреге 10,000 теңге. Елдаржан той құтты бола берсін, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. 10,000 теңгені бар боласыздар, 5,000 теңгені келіп аласыздар. Аумин, Аллаху Акбар. Рахмет, тойда қайсын. Бәрекелде, 10,000 теңгені бар боласыздар, 5,000 теңгені келіп аласыздар. Осы 20 жылдыққа демеуші болып жатқан Зауыр бауырымыздың інісі бокстан спорт шебері Елдар бауырымыз, қадірменді ағайын, кіндік қаны туған жерге Сүткент ауылына келіп, елдің батасын алайын деп, көкпар берейін деп жатыр, күнін кейін белгілеп айтып жатады, құда қаласа, Алла қаласа, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, қадірменді ағайын, осындай керемет тойлар баршаларыңызға жұғысты болсын. Жақсы сөзді жаттасаң, қат болары ақиқат, ағайынды мақтасаң, жақ болары ақиқат, жақсы тайды баптасаң, ат болары ақиқат, үлкендерден баталсаң, бақ болары ақиқат деген қадірменді ағайын, көкпардың салымы 1,000,000 теңге, 10 қарасы бар деп жатыр, күнін кейін шешіп айтып жатады қадірменді ағайын. Бәрекелде көгатта апалуан жеке шықты, әні қараңыздаш қадірменді ағайын. Жылқыда да жылқы бар, қазан аты бір бөлік, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлік деп жатсақ, жібер көгатты. Бәрекелде, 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 жүйріктен жүйрік озар жарысқанда, батырды батыр жығар алысқанда, бет-бет екі мықты белдескенде, айлакер алып соғар шалысқанда деп, байлар жандар, байыр құмдық, Аскон палуан. Сүткенттік осы, осы Сүткент ауылының тумасы, орынбасар ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге байлар жандар, байыр құмдық, Аскон палуан тастады қадірменді ағайын. Нұрбол қайықтасын, еңкей! Кетіп қалды, еңкей! Төменгі мәрі бәрен саған, Ердос, кел Ердос, салымыңды ал. 5,000 теңгені бар боласыздар, 5,000 теңгені келіп боласыздар. Халхоз көкеміз болса, той төріне келіп жатса. Бәрекелде осы Сүткенттік тумасы Тоқболат тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі Париж Бақтыбай ағамыздың аты менен көкпарды бақыт балуан басып кетті қадірменді ағайын. Әкеңіз. Қалқозаға келіңіз қазір. Бір жақсылап батаңызды беріңізші. 40-тың бірі қыдыр, 1,000-ның бірі уәли деген қадірменді ағайын. Жақсы сөз жан азығы деген. Қарпығы. Рахмет. Қамынау. Бүгін тойға жиналған көпшілік, мынау тойларыңыз құтты болсын. Әсіресе мына бүгін 80-ші жылға толған, 82-ші жылға толған түлектер, мына Сүткент ауылынан шыққан. Бүгін үлкен той беріп жатыр, тойлары құтты болсын, тойлар толға жалғаса берсін. Мынау ат үстіндегі қалғандарға ат үсті қайырлы болсын. Мына бүгін міне Елдар ініміз мұны көкпар алып отыр, көкпарың құтты болсын, құда қаласа. Осылай көкпар жалғаса берсін, той тойғаласа берсін. Бәріңе жақсылық тілеймін, тойға жете беріңдер. Осындай ат үстінде әр уақытта талмай, шаршамай шауып жүре беріңдер. Рахмет. Аздың атасы бір, көптің батасы бір деген қадірменді ағайын. Рахмет.
терең әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін сіздерге, жүз жасаңыздар. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Ескендір Палуан, аудандық мәслихатының депутаты, тамаша тұлпарлардың егесі, айлар жандар, Тұрсан ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге алталашқа белгілі Ескендір Палуан тастады. Көкпар ауыстырып аламыз ба? Болды, болды. Көкпар бер әкеңіздер, енді палуандарды бір сынайық, біраз демалған шығар палуандар, сәл салмақтырақ көкпар тастайық. Бірінші ана көкпарды алып алыңдаршы, тоқта кім? Бірінші ана көкпарды бер әкеңіздер. Жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі, Қызыл Құмды аудандық мәслихатының депутаты, ардақты ел ағасы, байлар жандар, Тұрсан ағамыздың аты менен алталашқа белгілі Ескендір Палуан тастады. Таста. Тоқтаса, мына көкпарыңыз бері алып алайық. Неғып асықса асыға бересіңдер. Ең кей, төменгі мәреге осы Сүткент елді мекенінің тұрғыны, тамаша тұлпарлардың егесі, Айтулы Атбегі, Тоқпалат, Париж Бақтыбай ағамыздың аты менен төменгі мәреге Бақыт Байырғымды, Бақыт Палуан тастады қадірменді ағайын. Ең кей, 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Жасат, әрекет қыл, шап, сағындырып-сағым болып жылдар өтті, 21-ші ғасырымыз бұлда жетті. Алтын ұя мектеппен қоштасқалы, мінекей 20 жылда келіп жетті. 20 рет жер қайтадан көктеп тау, жылдар қалай зымырайды тез өтті. Туған жерді әңге бөліп, сырласып, құрбы-құрдас, той-тойлайтын, кез кепті деп міне бүгінгі күні Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектебінің 20 жылдық түлектерінің бата алу көкпар тойы, сұрау пендеден, беру Алладан деп жатсақ ардақты ағайын, әуелі Алладан сұрап, одан кейінгі жерде елден бата сұрап, беріп жатқан бата алу көкпар тойы, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, шаңырағына шаттық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келіп жатыр қадірменді ағайын. Барша тойға келген игі жақсылар, барша салым тіккен азаматтар, сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар, Алланың нұры жаусын. Жүректеріңізге Алла иман берсін. Жасат, шап, қазаншы қыздарыңыз, азаншы ұлдарыңыз көп болсын қадірменді ағайын. Кездесті қайда мектепте.
Әй, бәрекелді, осы сүткен тауының тумасы, осы ауылдың палуасы, палуаны Тоқболат Асылжан мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Бағдәулет палуан тастаса, төменгі мәреге Байлар Жандар Қызылқұмдық Әлімжан мырзаның Гүлсары деген атыменен Бекмұрат палуан тастады. Маңғытай шәуілдірлік Бекмұрат палуан. Еңкей, бесің теңгені бар боласыздар, бесің теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Төменгі мәреге Байлар Жандар Қызылқұм елді мекенінен келген Әлімжан мырзаның Гүлсары деген аты менен шәуілдірлік Әбдіқбай атаның кенже ұлы Маңғытай Бекмұрат палуан тастады. Қадірменді ағайын, жоғарғы мәреге осы сүткен тауының тұрғыны Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Тоқболат Асылжан ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге осы сүткен тауының палуаны Бағдәулет палуан тастады. Қадірменді ағайын, әй бәрекелде, Данияр палуанға тиіп жатыр көкпар. Мақ, жай олар абайлаңыздар. Енді шыға, жай олар абайла. Ой пұрмай, қабәт деген ай, тура сол атқа бар, ұрынуы бар ма енді? Оқас жоқ, қайтып әрекет қылайын алайын палуан. Сен нақ көтерді батысты? Енді ол жарым әреде бұл батқа нәрсе іште алмайды. Палуанның несібесі шығар. Қайтып түсіп қалды ма? Бәрекелді, әрекеттерін жасаңыздар, айналайын палуандар, әрекеттерін жасаңыздар. Бесің теңгені бар боласыздар, бесің теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, әрекеттері жасаңыздар, айналайын палуандар, көкпар көтерілді. Дәулет палуан, тамаша шығарып қой жібіратты. Қалған сырлық Абырай палуанның баласы Сәду Қажы Ақсақалдың немересі Дәулет палуанның тақымында көкпар ардақтағай. Ердос, шартаққа келші, Ердос. Ердос, кел, Ердос, шартаққа келші, сен бір жүттіп тұрмын, Ердос. Әбу Қажы ағамыз болса, той төріне келіп жатса, аға келсеңізші енді, осыдан бер, 10 рет айттық қой енді. Келіп мұна әнілеріңіз, ағамыз келіп бір пата берсін деп жатыр сізді. Аға келіңіз, белгілі кәсіпкер іскер азамат, осы сүткен тауының тумасы, тамаша тұлпарлардың егесі Әбу Қажы ағамыз ардақтағы айналдарыңызды. Ағаң сенің арманың, інің сенің қорғаның, тату болса екеуі жоқ қой сірә арманың деп, мұны әлілеріңіз ағамыз бір жақсы тілегін, жақсы батасын берсе деп жатыр. Ассалам алейкумнен көмшіл, мұна бүгін бауырларымыз, артын кезегі өз бірім, әлілеріміз көпшіл жина батасын алып атыр екен, құда қаласа мұна ниеттерім, періштені құлағына шалына берсін, құда қаласа мұна ауылға қылған қызметтерің жақсы болсын, құда қаласа осы ауылда өсіп өндіңдер, мұна рахмет сендерге, көпшілік жиыны батасын алып атсындар, құда қаласа мұна шабандоздарға жетеміз, тақымдар талмасын, аттап сүрінбесін, мұна Алла тағала берген несібесін ойнап күліп салып ала берсін, мұна балдарды періштелер қолдап жүре берсін. Иншалла, рахмет аға. Рахмет, ардақты ел ағасы, белгілі кәсіпкер іскер азамат Әбу Қажы ағамыз. Қадірменді ағайын, төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Байлар Жандар Сұлтан ағамыздың атыменен алғы Дәулет палуан тастаса, жоғарғы мәреге аудандық мәслихаттың депутаты керемет тұлпарлардың егесі Байлар Жандар Тұрсан ағамыздың атыменен шәуілдірлік Абай палуан тастады. Жас палуан жасбері еңкей көкпар сыртта қалды. Әрекеттерін жасаңыздар, айналайын палуандар.
төменгі мәреге қызыл құмдық тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі байлар жандар сұлтан ағамыздың аты менен төменгі мәреге дәулет талуын тастаса жоғарғы мәреге аудандық мәслихатының депутаты ардақты ел ағасы байлар жандар Тұрсан мырзаның аты менен жоғарғы мәреге шәуілдірлік қап әттеген ай сұлтан палуан көтерген болатын. Қараңыздаршы, қандай көтеріп басып жатқан кезде көкпар қолдан сырғып түсе кетті. Жоғарғы мәреге Тұрсан ағамыздың атыменен шәуілдірлік жас палуан жасбері Абай палуан тастады қадірменді ағайын. Еңкей, 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Жігіттің жолбарысы арланы бар, ақиық арғымағы тарланы бар. Әкімі ақынымен батыры көп, қазақтың айтшығандай арманы бар деп жатсақ, әй, бәрекелді, Бегмұрат палуан, байлар жандар, тамаша тұлпарлардың егесі қызыл құмдық Әлімжан мырзаның гүл сары деген аты менен Бегмұрат палуан басып кетті көкпарды қадірменді ағайын. Енді қадірменді ағайын, осы Қызылқұм ауылының 20 жылдық түлектерінен, Ұзыната ауылынан 20 жылдықтың түлектері, Ағалтын ауылының 20 жылдық түлектерінен мына той төріне келіп бір жақсы бір батасын, жақсы тілегін білдіріп жатса, Қызылқұм ауылының 20 жылдық түлектері, Ұзыната ауылынан келген 20 жылдықтың азаматтары, Ағалтын ауылынан келген 20 жылдықтың азаматтары мына той төріне келіп бір ауыз жақсы тілектеріңізді білдіріп жатсаңыздар, жақсы сөз жан азығы деген қадірменді ағайын. Бедалхан мырза болса той төріне келіп жатса, осы сүткен тауылының тұрғыны, тамаша тұлпарлардың егесі, беке кемейсіз бе, беке әлі жаспын деп басын ба, кесей, беке кесей. Жастық айтып келмейді. Кел, мына Ұзынаты ауылынан 20 жылдықтың түлегі Ақыл мырза той төріне келіп жатыр. Аха, кел аха. Ассалаумалейкум, халық, мына Құдай қаласа тойларың құтты болсын, қуаныш. Мына ат сүрінбесін, Құдай қаласа палуандардың тақымы талмасын, мына берген ниеттерің қабыл болсын. Аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш болсын. Құдай қаласа Қазақстанымыз тек қана осы көркейіп, осындай той әрқашан үйде бола берсін. Рахмет, айтқандарыңыз келсін. Ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Осындай керемет тойлар сіздерге де жұғысты болсын. Ақыл, кел, мына шапаныңды сай. Орамал тон болмайды, жол болады деп жатамыз қадірменді ағайын. Көктүрік болған соң ба күн өтегім, жылқыға жаным құмар неге екенін сезеді ау жануарда бұл қазақтың өзіне төрт тартып туған өр екенін деп мына ақындарымыз осындай керемет жылқы туралы өлеңдер жазған. Мына шама шаттығымыз келгенше, тіл байлығымыз келгенше айтып беріп жатырмыз. Бедалхан кесей, Бедалхан, осы Сүткенттің тумасы, осы Сүткенттен небір асыл азаматтар шыққан қадірменді ағайын. Төлеген Тәжібаев атамыздың осы Сүткенттің тумасы, және де осы 20 жылдықтың түлегі, осы тойға демеушілік жасап жатқан Назар текстиль кілем тоқыма фабрикасының президенті, осы 20 жылдықтың түлегі Аятулла мырзалар бар, жаңа ғана осында кеп кеткен Әбу Қажы ағаларымыз бары де осы Сүткенттің тумалары қадірменді ағайын. Бұл киелі елді мекен қара шаңырақ қадірменді ағайын. Төменгі мәреге байлар жандар Әлімжан мырзаның гүл сары деген аты менен төменгі мәреге маңқытай бота палуан тастаған болатын қадірменді ағайын. Жоғары мәреге тастаған палуан Қыпшақ тамаша тұлпарлардың егесі осы Сүткенттің тұрғыны Қыпшақ Сабыр ағамыздың сваркі деген аты менен қира бақыт палуан тастады қадірменді ағайын. Жоғары мәреге нұреке не болды? Нұреке еңкей көкпар жерде, еңкей 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар қадірменді ағайын. Бағана біраз көкпарларды хабарлаған болатынбыз, енді қалған көкпарларды хабарлап өтіп жатайық қадірменді ағайын. Осы 16 ақпан айының жұлдызы күні Ұзынаты ауылында көкпар шабылады. 20 жылдықтың 500 мың теңге, 20 майда мал, 2 өгізі бар. 17-сі күні, осы ақпанның 17-сі күні Сырдария ауылының, байырғы 50 жылдық қазіргі таңда Сырдария ауылының 20 жылдық азаматтарының көкпары 500 мың теңге, 2 өгіз, 20 майда малы бар. 23-ші ақпан айының 23-ші жұлдызы күні Алатау батыр елді мекенінде бір күндік көкпар той болады. 1 миллион теңге, 10 қара,
20 майда мал бар қадырменді ағайын. 23-ші ақпан күні Алатау Батыр елді мекенінде шабылса, 24-ші ақпан айының 24-ші жұлдызы күні Шардара қаласы Зәуірбек ағамыздың көкпар берген жерінде шабылады. Бақытжан деген азаматтың бір күндік көкпар тойы болады. 1 миллион теңге салым бар. Ардақты ағайын, тойға тамаша өтіңіздер. 9-ші наурыз күні Қызыл әскер елді мекені Жамал атындағы көкпар алаңында Досжан деген азаматтың көкпар тойы болады. 9-ші наурыз күні 10 миллион теңге 4-9 қарасы бар. Тойға тамашаға өтіңіздер қадірменді ағайын. Және де наурыз айының 15-ші жұлдызы күні Шардара аудандық мәслихатының депутаты, ардақты ел ағасы, аққалатты Абзалжан Жоланбек ағамыздың бір күндік көкпар тойы болады. Көкпар байырғы Восход, қазіргі таңдағы Қоссейіт ауылында шабылады. Жоланбек ағамыздың көкпар тойы бар. 2 миллион теңге 2 тай бастаған 9-ы бар. 15-ші наурыз күні қадірменді ағайын. 23-ші наурыз күні Шардара қаласында бір күндік үлкен той бар. Аудандық мәслихатының депутаты, Шардара ауданының құрметті азаматы, Алғи атаның президенті Зәкірхан ағамыздың бір күндік тойы болады. Көкпар Леспек қажы көкпар алаңында шабылады. Шардара Шымкент тас жолы бойындағы Леспек қажы көкпар алаңында шабылады. 10 миллион теңге 4-9 қарасы бар қадірменді ағайын. Тойға тамашаға өтіңіздер. Жақсы адам қыдырып жүрсе арыс артында шұбырып жүреді деген қадірменді ағайын. Той тойлап қыдырып жүруді Алла баршаларыңызға нәсіп етсін. Той тойғаласа берсін. Көкпар түсіп қалды. Әрекеттеріңіз жасаңыздар айналайын палуандар. Еңбек қыл, әрекет қыл, жасат, шап. Осы Сүткент елді мекенінің тұрғыны Найман Бақытжан ағамыздың аты менен төменгі мәреге Нығмет көкеміздің баласы Мадок палуанның інісі Айтуар палуан тастады қадірменді ағайын. Әй, жарайсын палуан, төменгі мәреге Найман Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Найман Бақытжан ағамыздың аты менен төменгі мәреге
Нұғымет көкеміздің баласы, Мадок Палуанның інісі, осы Сүткенттің тумасы Айтуар Палуан тастады қадірмен ағай. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Болды жігіттер, болды бүтін мәре басып келді, жарым мәреден алып келді. Қошан, саған да бір салым береміз енді. Қошан, жоғарғы мәреге Қалғансыр елді мекенінен келген Жолдыбай Палуан, Айтулы Атбегі Құлшығаш Қараман Қажы Ақсақалдың атыменен жоғарғы мәреге Жолдыбай Палуан тастады. Қошан, кел, Қошан, саған да бір салым береміз. Көкпар жерде жатсын жігіттер. Жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі Құлшығаш Қараман Қажы Ақсақалдың атыменен Қалған сырлық Алғи Жолдыбай Палуан тастады қадірмен ағай. Нұреке қаяқтасын. Еңкей. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Қошан хит қыла берсейді. Қошан жарап жатыр бүгінгі көкпарда. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Айналайын палуандар, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Жасат, шап, еңбек қыл, жалқұйрықты жануар қамыс құлақ. Саған мінсем, әйтеуір намыстырады деп біздің намысты да білекті, жүректі азаматтарымыз қадірменді ағайын. Бәрекелді, Дико палуан ба? Бәрекелде Қабылан Палуан, Алталашқа белгілі Қыпшақтың дарабоз палуаны Қабылан Палуан, жаңа ғана өшерде бата берген белгілі кәсіпкер, іскер азамат, ардақты ел ағасы, тамаша тұлпарлардың егесі Қыпшақ Әбу Қажы ағамыздың атыменен жоғарғы мәреге Қабылан Палуан тастаса, төменгі мәреге Дико Палуан. Бадамнан келген Бағдат Қожа Мырзаның атыменен төменгі мәреге Бадамнан келген Бағдат Қожа Мырзаның атыменен шырайлы Шымғаладан келген белгілі палуан Алғи Дико палуан тастады қадірменді ағайын. Төменгі мәреге
жоғарғы мереге ардақты ел ағасы, белгілі кәсіпкер іскер азамат, тамаша тұлпарлардың егесі Әбу Қажы ағамыздың аты менен Қыпшақ Алталашқа белгілі Қобылан палуан тастады қадірменді ағайын. Нұреке, қаяқтасын Нұреке? Еңкей, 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 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Әй, Алла үмметтеріңізді берсін, тақымдарыңыз талмасын, жасат, шап. Абай палуан басып жатыр мұны. Әй, тамаша, тамаша, шығар қой жібір, шын тұлпарға. Әй, бәрекелді, бәрекелді, шын тұлпарға шаржалаңда тұсау жоқ деп жатсақ, осы кезде палуан түсірді ау. Тап әттеген ай. Жас палуан еді бұл, абай палуан, шәуілдірлік, жас палуан, абай палуан, болайын деген баланың бетін қақпа белін бұл деп жатсақ, қадірменді ағайын, тап әттеген ай, көкпар түсіп қалды, әрекеттеріңіз жасаңыздар, айналайын палуандар, 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Осы айдың 19-шы жұлдызы күні Ақ Алтын елді мекенінің 20 жылдық түлектерінің көкпар тойы болады, қадірменді ағайын, 400 мың теңге 20 майдамалы бар тойханадан. Осы айдың 19-шы жұлдызы күні Ақ Алтын елді мекенінде бір күндік көкпар той, қадірменді ағайын, 20 жылдық азаматтарының көкпар тойы, салымы 400 мың теңге 20 майдамалы бар. Тойға, тамашаға өтіңіздер. Жақсы адам қыдырып жүрсе, ырыс артында шыбыр жүреді деген, қадірменді ағайын, әрекет қылайын палуандар, көкпар жерде, көкпар жерде әрекеттеріңіз жасаңыздар. Палуан болу, шабандоз атағын алу, екінің бірінің басына қона беретін бағы емес, айналайын палуандар, сол атаққа лайықты іс көрсетіңіздер. Жасат, шап. Әй, бәрекелді Қыпшақ, еркін палуан басты көкпарды, жарайсын палуан, жасат. Келіңіздер, Ақ Алтын ауылынан келген 20 жылдықтың азаматтары, келіңіздер, кел, жақсы дос, жақсы да ғана болады деген, қадірмен дағай, кел. Қызылғым ауыл келген жоқ әлі. Ал жиналған көпшілік той құтты болсын. Мына 20 жылдықтар, мына үлкен той беріп жатыр, мына ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Шабандоздардың аттары тұяғы сүрінбей шауа берсін. Ал той көп болсын. Ай, рахмет, рахмет. Ниет қабыл, мұраттар асыл болсын, тойдан тобықтай. Қызылқым ауылының 20 жылдықтың түлектері болса, келіп жатса. Асқар, Асқар. Oh, awesome.
Әй, бәрекелді, Данияр палуан басып келе жатыр, тартып жатыр бір палуан. Әй, тамаша, қоқпар өтіп кетіп бара жатыр. Әй, енді болады, Даниярға береміз, енді сағанда салым береміз. Мұны байырқымдық байлар жандар, тамаша тұлпарлардың егесі Марат Мұрзаның аты менен, жоғарғы мереге, кеше көзден кетсе де көңілден кетпеген, Нақып палуан ағамыздың баласы Данияр палуан жоғарғы мереге тастаса, төменгі мереге Алатау батыр елді мекенінен келген құлшығаш, белгілі фермер, тамаша тұлпарлардың егесі Әбілдән Мырзаның аты менен Маңқытай Шәуілдірлік Әбдақбай атаның кенже ұлы Бегімұрат палуан тастады. Қадірменді ағайын, міне төменгі мереге құлшығаш Әбілдән Мырзаның аты менен Маңқытай Бегімұрат палуан тастаса, жоғарғы мереге байырқұмдық байлар жандар керемет тұлпарлардың егесі Марат Мырзаның аты менен жоғарғы мереге байлар жандар Данияр палуан тастады. Енді салымды көтереміз. Қадірменді ағайын, еңкей көкпар жерден үрекі көрдік, әдемі жатыр көкпар. Палуандарға рахмет, тартқан палуанға береміз салым, аямай береміз берген деді. Салымды көтереміз. Екі серкені бар боласыздар, бір кілемді келіп аласыздар. Ей жасат, мына белгілі кәсіпкер іскер азамат Назар Текстиль кілем тоқыма фабрикасының президенті Аятулла бауырымыздан бір кілем, төрт кілем осы көкпарға демеуші болып атап жатыр. Аятулла бауырымыз, міне белгілі кәсіпкер іскер азамат, Қазақстан Республикасының өсіп өркендеуіне гүлденуіне титтей де болса өзіндік үлесін қосып жүрген азаматтардың бірі, осы жиырма жылдықтың түлегі Назар Текстил кілем тоқыма фабрикасының президенті Аятулла бауырымыздан келіп аласыздар бір кілем, барып аласыздар екі серке. Ей жасат, шап, әрекет қылайын палуандар. Тілла палуан, мини, мини тілла палуан басып кетті көкпарды. Жібер Володя, жиырма жылдықтың өлеңін. Жиырма жылдықтар биге ортаға шығыңыздар. Жаса жиырма жылдық. Сексен екілер жаса. Сексен екілер қайда? Аха де. Бәрекелді, бәрекелді. Барша жиырма жылдықтардың құрметіне ардақтағайын. Сексен екілер жаса. Хоппа. Шап. Шап. Бір класта тату тәтті сыйып өскенбіз, бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түлеп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, жиырма жылда келеміз деп уәделескенбіз. Жаса жиырма жылды. Жиырма жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті ау жиырма жас жиырма көктемде. Қаймұнымдай тебісіп бірге оқылған, енді міне кездесті қайда мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті ау жиырма жас жиырма көктемде. Қаймұнымдай тебісіп бірге оқылған, енді міне кездесті қайда мектепте. Еске алысып әңгіме бала түндірді. Әрекет қыл палуандар, әрекет қыл. Айлы түндірді, бірін ана бірін әке болған. Қошан сен ба? Қошан бөлексің де өзің. Бірді анасың, кел Қошан, кел. Қошанға беріңдер салып. Бүгінгі көкпарды кеттім жатқан Қошанға бір салып тойханадан. Қадірменді ағайын, жарайсың. Осында бір жиырма бала шықса көкпар кешке дейін шабылмақшы ғой өзі. Қайда мектепте.
Әй, бәрекелді, төменгі мәреге, тамаша тұлпарлардың егесі, айтула атбегі, құлшығаш, қараман қажы ақсақалдың аты менен, төменгі мәреге, ексерге, киелі қазығұрттан келген, мини, тілі фалуан тастады қадырмен дағай. Әй, бәрекелді, тамаша, құлшығаш, қараман қажы ақсақалдың аты менен, төменгі мәреге, мини, тілі фалуан. Енді бір кілем, Аятулла бауырымыздың тіккен кілемі қадырмен дағай. Назар, текстил кілем, тоқма фабрикасының президенті, осы 20-жылдықтың түлегі, белгілі кәсіпкер іскер азамат, Аятулла бауырымыз, 4 кілем атап жатыр қадырмен де ағайын. Келіп аласыздар, бір кілем, жасат балуандар шап, әрекет қыл, еңбек қыл. Қатарымыз азаймай бірге болайып, аман болсын жан достарым бала шағамын. Бәрекелді, Алматыдан келген, белгілі кәсіпкер іскер азамат, осы 20-жылдық түлегі, бақыт бауырымызға да бір дұғалық шапалақтар болса қадырмен де ағайын мұна. Арғымаққа міндім деп, арттағы елді ұмытпа деген қадырмен де ағайын. Көкпар жақын жерде жатыр, әрекеттері жасағыздар палуандар, 16-ның ішінде жақын жерден саласын палуан әрекет қыл, еңбек қыл, шап. Әй, бәрекелді, атың кейде шаппаса күрсінесін, шаппаса да үйінде ат кісінесін. Ақшаңа жылға алып баптай білсең, аттың рақатын сондағына түсінесін деген қадырмен де ағайын. Жақын жерден әрекет қылыңыздар айналайын, палуандар, еңбек қыл. Ат құлағында ойнайтын біздің білекті де жүректі азаматтарымыз қадырмен дағайын. Әне 20-жылдықтар арнайы осы тойға осы өлеңді жаздырып әкелген қадырмен дағайын. 20-жылдықтың азаматтарына рахмет, Алланың нұры жаусын. Ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын қадырмен дағайын. Барш-барш, Нұрбол, не деп жатыр, көш, ат құлатма. Енді ат құласа тоқтау көрек қайын олайындыру. Болды ма? Болды, айдай бер, айдай бер. Жібер 20-жылдықтың өлеңін. Әнмен сусындап тұрыңыздар қадырмен дағайын. Аттар да сіздерді билеп, керемет өлеңге сусындаңыздар қадырмен дағайын. Саңғыл, Елбек Мұрзаның аты менен, дәулет палуанға тиіп жатыр қадырмен дағайын. Ай, тамаша, бір кілемге. Нұрлыбек Қожаның аты екен, бізі қасындағы тілі де екен. Бірақ, ардақты ел ағасы, тамаша тұлпарлардың егесі, Айтула Атбегі. Айтула Атбегі, Нұрлыбек Қожа Мұрзаның аты менен, қалдар палуан, дәулет палуанның інісі, қалған сырлық, Ыбырай палуанның баласы, қалдар палуан, Айтула Атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, Нұрлыбек Қожа Мұрзаның аты менен, жоғарғы мәреге алғи, қалған сырлық, Ыбырай палуанның баласы, дәулет палуанның інісі, қалдар палуан тастады. Еңкей. Қалысын әңгіме қала үндірді, класс болып қыдырдан айлы түнді. Бір серке, 3000 тенгені бар боласыз. Бір серке, 3000 тенгені келі боласыздар. Жасат, шап, әрекет қылайын палуандар. Жалғиырықты жәнуәр, қамыс құлап, саған мінзем әйтеуір намыстыратты біздің намысты, жүректі, білекті азаматтарымыз қадырменді ағайын. Қараңыздаршы мұны, қандай керемет көрініс болып жатыр. Қандай керемет көрініс болып жатыр. Еркін палуанға тиіп жатыр осы уақытта көп бар. Мықты бол еркін палуан. Қабет жоқ. Нұрдей палуан ба? Қоқпар енді қызы жатыр қадырмен дағайын. Жібер, Володя жан. Құлақтан кіріп,
ойдалар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй деп дана Абай атамыз айтқандай, жақсылап тұрып жібер жырмашылықтың өлеңін. Қалысып әңгіме бала үндірді, класс болып қыдырған айлы түндірді. Бірін ана бірін әке болғандармен, жүздерімде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау 20 жас 20 көктемде. Қайбұлымбай тезіп бірге оқыған, енді міне кездесті қайта мектепте. Сәбит, шартапқа кел, Сәбит. Сәбит. Бәрекелде, белгілі кәсіпкер іскер азамат, тамаша тұлпарлардың егесі, Қыпшақ Әбу Қажы ағамыздың аты менен жоғарғы мәреке Алталашқа белгілі Қыпшақ ордабасылық Қабылан Палуан тастады жоғарғы мәреке. Әй, бәрекелде, бәрекелде, төменгі мәреке Нұрдей Палуан, әлі бейдің аты ма? Байлар жандар. Байлар жандар, қалған сыр елді мекенінен келген Айтулы атбегі Қалдыбай Мырзаның аты менен төменгі мәреге Нұрдей Палуан тастады қадырмен даға. Еңкей, еңкей, бір серке 3000 теңгені бар боласыздар, бір серке 3000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге қалған сыр елді мекенінен келген байлар жандар Айтулы атбегі Қалдыбай Мырзаның аты менен Нұрдей Палуан тастаса, жоғарғы мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі белгілі кәсіпкер іскер азамат Қыпшақ Әбу Қажы Мырзаның аты менен жоғарғы мәреге Қыпшақ Алталашқа белгілі Қабылан Палуан тастады қадырменді ағайын. Еңкей, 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 бір серке 3000 теңгені барып алып жатсаңыздар, бір серке 3000 теңгені мінекей келіп аласыздар. Жасат, шап, әрекет қыл, шын тұлпарға шаршы алаңда тұсау жоқ деген Абай Палуан көтерді осы уақытта көкпарды. Ескендір Палуанға ауысайын деп жатыр ау. Сапко Мырзаның атыменен Ескендір Палуан басып жатыр қадірменді ағайын. Әй, бәрекелде, қызыл құмдық тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі байлар жандар Сапко Мырзаның атыменен Алталашқа белгілі байлар жандар Ескендір Палуан басып кетті көкпарды. Бір серке 3000 теңгені барып алып жатсаңыздар, бір серке 3000 теңгені келіп аласыздар. Ер жігіт мырза болса той төріне келіп, жақсы тілегін, жақсы батасын беріп жатса, Айтулы атбегі белгілі кәсіпкер. Марат мырза болса той төріне келіп жатса, Ермахан мырза, той басшы Ермахан мырза болса той төріне келсе қадірмен дағайын. Аталған азаматтар келіңіздер, жақсы сөз, жан азығы деген бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан 20-жылдықтың азаматтары елдің ботасын емес, елдің батасын аламыз деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы қадірменді ағайын. Көкпар тарағанша бата бергіземіз, келе беріңіздер. Марат мырза болса, Ермахан мырза болса, Ержігіт мырза болса, мына атбегі Бақтыбай ағамыз болса той төріне келіп жатса, аталған азаматтар келіңіздер. Әй, бәрекелді, көкпар көтеріліп шығып жатыр. Көкпар көтеріліп шығып шығайын деп жатыр.
туғандай дейсіңдер. Қандай руындайсаң көңілің суығандай. Мен қазақтың сүйемін әр қазақты. Бір ана мен әкеден туғандай. Жүзім қандай дейсіңдер, жүзім қандай. Жүзімді айтсам жүзіміз бозылғандай. Мен қазақтың сағынам әр қазақты. Әулеттен түлеген қызылдардай. Мен қазақтың сағынған әр қазақты. 31-ші салым кетіп жатыр, қадірменді ағайын. 31-ші пар салым кетіп жатыр. Жазып жатқан азаматтар болса, жазып қоя беріңіздер. Азатсың ғой арайланған таңым. Озатсың ғой жайнап тұрған бағым. Төлінбейтін, шелінбейтін бірге. Рулас емес рухтастардың әні бол. Қайда дейсің бе шершілдікпен? Жер қорғаған бабам бар өлшіл рухпен. Барсамдағы қайғала ауылына. Қарсы алдымнан қашанда еншім күткен. Қазылықты ту өткен бабам бұрын. Бірлігіңді бұзбасын балам бүгін. Қазақ көрсе рухпен жүзін немде. Бәрекелде Бақыт ағамыз бар екен ғой, мұны бағана байқамаппыз. Бақыт аға, айып етпейсіз. Міне елдің еркесі, көршілес Өзбекстан, Қырғызстанға белгілі, Алталашқа белгілі байлар, жандар, Бақыт палуан ағамыз өз атыменен домбыра, қасқа деген атыменен жоғарғы мәреге тастады. Қадірменді ағайын, төменгі мәреге байлар, жандар, Сапқо мырзаның атыменен байлар, жандар, Ескендір палуан тастаған болатын. Бір серге 3000 теңге, жоғарғы мәреге Орта Азияға белгілі осы көкпар әлемінде аты алтын әріппен жазылған байлар, жандар, Бақыт ағамыз өз атыменен домбыра, қасқа деген атыменен жоғарғы мәреге тастады. Қадірменді ағайын, еңкей 6000 теңгені бар боласыздар, 6000 теңгені келіп боласыздар. Бақтаға келіп, той төріне келіп, бір жақсы батаңызды берсеңіз, жақсы сөз, жан азығы деген қадірменді ағайын. Бақтаға келіңіз, мұна әнілеріңізге жақсылап тұрып, батаңызды беріңіз. Ағаң сенің арманың, әнің сенің қорғаның, тату болса екеуі жоқ қой сірі арманың деп қадірменді ағайын. Алталаш пен Орта Азияға белгілі Бақыт палуан ағамыз той төріне келші. Бақтыбай аға келіңіз. Талай тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген Бақтыбай аға келіңіз кәрі. Микрофонды әпер жіберіңдерші, балай десәл өшіре тұршы, брат, сәл. Ассалаумалейкум. Ал, алар еттерің қабыл болсын. Атшының болсын, қабыл болсын. Амал есін, қабыла беріңіздер. Әй, рахмет, кәм Бақыт аға. Ассалаумалейкум. Кәм бәке тойдың тоғыдай. Айдалайымына 20 жыл мектеп бітіргендеріңе толып атыр екен. Құда қаласа тойларың артып алмасын, тойларың тойға жалғассын. Аман есен келген адамдар той төлеп дәсіп. Әумин Аллах. Ай, рахмет Бақыт аға. Мен айналайым палуандар, осы Бақыт ағадан үлгі алып шабыңыздар. Бір адам мен сендеспейді. Бір... Ich habe auch keine Ahnung.
Жандар, тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі, байлар жандар Алтынбек ағамыздың жұлдыз күрең деген жаңа атыменен төменгі мәреге маңқытай шәуілдірлік ботапалуан тастады. Қадірменді ағайын, жоғарғы мәреге ораз келді Бағдәулет палуан, Нұржан көкеміздің баласы Бағдәулет палуан, байлар жандар байырқымдық Қайрат Қажы ағамыздың байшұбар деген атыменен жоғарғы мәреге ораз келді Нұржан көкеміздің баласы Бағдәулет палуан тастады. Қадірменді ағайын, еңкей көкпар жерде, еңкей, еңкей, еңкей. Манас, шартаққа келші Манас. Алты мың теңгені бар баласыздар, 6000 теңгені келіп аласыздар. Айналайын палуандар, Смайыл көкеміз болса бір той төріне келіп жақсы батасын беріп жатса, Смайыл аға келіңіз, аға сыйласаң алдыңнан шығады деп жатамыз. Қадірменді ағайын, 6000 теңгені бар баласыздар, 6000 теңгені келіп аласыздар. Кәні көкі, жақсы сөз жан азығы деген. Қадірменді ағайын, тойларың ола берсін, 20 жыл құтты болсын, аман болсын, несілесін тілектерің қабыл болсын, той тойласын, тойдан кемден болсын, аумин. Ай, рахмет көкі, терең әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін сіздерге. Тойдан тобықтай орамал тон болмайды, жол болады. 6000 теңгені барып алсаңыздар, 6000 теңгені келіп аласыздар. Айналайын палуандар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Осы наурыз айының 20-шы жұлдызы күні Бекботада бір күндік көкпар той болады. Шайбек деген көкеміз көкпар той береді. Қадірменді ағайын, қадірменді ағайын, 1 000 000 теңге 40 қарасы бар. Тойға тамашаға өтіңіздер, Бекболат Бекботада шабылады. 1 000 000 теңге 40 қарасы бар. Әнал,
осы ақпан айында, наурыз айында басынан аяғына дейін көкпар, қадірменді ағай, бұл да болса елдің көкпарға деген біздің дәстүрлі ойынымыз, көкпарға деген ықыласының ауғандығы. Рахмет барша көкпар беріп жатқан азаматтарға, ниеттері, қабыл мұраттары асыл болсын. Көкпар төменгі мәреге жетпей түсіп қалды, әрекеттеріңіз жасаңыздар айналайын палуандар. 6000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 6000 теңгені келіп аласыздар. Отыз үшінші пар салымат алып жатыр қадірменді ағайын. Үрге салып баланы, басар елі бұданы, бәрінің таудай талабы. Бер, бер, тартқан балаға уәде, уәде, уәде Алланың аты, тартқан балдарға салым беріледі деп айтқанбыз. Көкпар тарағанша беріп жатамыз қадірменді ағайын. Көкпар тартысымен қызық. Текенің төрт пақайы бар, қалағаннан ұстап тарта бер. Әкең де болса аяма тарт деген көкпарда қағида бар, тарта беріңіздер. Осыдан кейін жеті пар салым аталады қадірменді ағайын, атбегілер, палуандар, естімедім демеңіздер. Салымды көтереміз, жеті пар салым аталады. Ақырында өгізі бар, аттарыңызды дайындаңыздар, ақырғы, ақырғы салымдар нәсіп етсін. Осыдан кейін жеті пар салым қалады қадірменді ағайын, айналайын палуандар, атбегілер, естімедім демеңіздер. Әй, бәрекелді, тамаша тұлпарлардың егесі Айтола атбегі Нұрлыбек Қожа мырзаның аты менен алғы Ыбырай палуанның баласы, жас палуан жасбері, қалған сырлық, қалдар палуан тастаса жоғарғы мәреге, төменгі мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Қара Көсе Ілесбай мырзаның аты менен Құлшығаш Ташкенбай ақсақалдың баласы Серік палуан тастаса төменгі мәреге, жоғарғы мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі, тамаша тұлпарлардың егесі Нұрлыбек Қожа мырзаның аты менен жоғарғы мәреге қалдар палуан тастады Ыбырай палуанның баласы. Ең кейін көрдім нұрыға әдемі көкпар жатыр, көрімді, әрекеттеріңіз жасаңыздар. 8000 теңгені бар боласыздар, 8000 теңгені келіп аласыздар. Әй, жасат, шап, әрекет қыл, еңбек қыл палуан. Әй, бәрекелді, төменгі мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Қара Көсе Ілесбай мырзаның аты менен Құлшыға Серік палуан тастаса жоғарғы мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Қызыл Құмды Нұрлыбек Қожа мырзаның аты менен алғы қалдар палуан тастады қадірменді ағайын. Әй, бәрекелді, Оразгелді Бағдәулет палуан басып кетті көкпарды. Осыдан кейін алты пар салым қалады. 8000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 8000 теңгені мінекей келіп аласыздар. Жасат, шап! Бір сыныпқа бірге көшкенбіз, түлеп ұшып сол мектептен
Шарм жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәде еткенбіз. Одан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас, 20 көктемде. Қаймұлындай тезіп бірге оқылған, енді міне кездестік қайда өткенде. Бүгінгі мереке белгілі кәсіпкер іскер азамат Қаракөзі Ілесбай мырзаның аты менен құлшыға серік палуан тастады. Қадірменді ағайын, бере бер, бере бер, бере бер. Төменгі мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Қаракөзі Ілесбай мырзаның аты менен төменгі мәреге құлшыға серік палуан тастаса, жоғары мәреге бәрекелді Ескендір палуан. Жарайсың, тамаша. Көкпар жерде жатады, көкпар жерде жатады. Қойындар, ыстықтамаңдар жігіттер, ыстықтамаңдар, ұят болады. Тойды бұзба, тойды бұзба. Жігіттер, қойындар, ұят болады, тойды бұзба. Той бұзған той көрмейді. Қой, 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 қой. Қой дегенде қой көрек, жігіттер, ұят болады. Тойды бұзбаңдар, жігіттер. Жоғарғы мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Қыпшақ Серғали мырзаның жаңа атыменен, Қыпшақ Серғали мырзаның жаңа атыменен байлар, жандар, Ескендір палуан тастады. Тоқта, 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 тоқтандаш, тоқта, тоқта, көкпарт бер алдыш. Бала деп өшір шамасы. Енді жігіттер, көкпарды береке жа, кім қаяқта? Енді ардақтағы қадірменді қонақтар, қазаншының еркі бар, қайдан құлақ шығарса деген, осы 20 жылдықтың азаматтарының шешімменен құрмет көрсетіп, осы Ұзынаты ауылынан келген 20 жылдық азаматтарына бір салымды бастырамыз деп жатыр. Енді оны ешқайсыңыз теріс көрмеңіздер. Осы 20 жылдықтың балдары ақылдаса келе солай шешті. Бір салымды енді айып етпейсіздер. Баруын ақыл палуан апарады, қайтуын осы Сүткенттің тұрғыны қалқоз палуан ағамыз алып келеді деп жатыр енді. Енді солай болады, бір салым. Осы 20 жылдықтың азаматтарының шешімі бойынша тойхананың шешімі менен ізетке найза бойламас деген қадірменді ағайын. Бұда болса осы 20 жылдықтың азаматтарының бір-біріне деген құрметі шығар, сыйласқандығы шығар. Жаңа қалқоз көкеміз қайда осы Сүткенттің тумасы? Қалқоз көке келіңіз, ескі палуан бұл кісі. Әнелері сыйлап қалқоз палуан ағамызға келуін алып келеді деп шешіп жатыр енді қадірменді ағайын. Бір салымды айып етпейсіздер. Одан кейін ондай нәрсе тоқтайды. Бұл ақылда өстіп өстіп палуан болып кететін болды өз жобасы. Қалқоз көке қайда? Қалқоз көке келіңіз. Ардагер палуан оқысы, осы Сүткенттің тумасы. Өз заманында арғы мәреде ме? Қалқоз көке естіп жатсыз ба? Аттың белін саздап тартыңыз. Бәрекелді ақыл палуан. Абайла, абайла. Бәрекелді отырысыңнан айналайын сенің. Бұн әзетке найза. Абайласай, абайласай. Әзетке найза бойламас деген осы Ұзынаты ауылының 20 жылдық түлектері бұл жігіт. Қазір ағалтын мен қызылғымның балдары шығады енді қазір. Қатарымыз азаймай бірге болайық, амал болсын жан достарым бала шағамыз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас, 20 көктемде. Қайғымдай кезіп бірге оқылған, енді міне кездесті қайда мектепте. Қазір келген екен Нұреке, көкпарды ауыстырып ал. Нұреке. 20 жыл уақыт өткенбей,
Осыдан кейін алты парсалым аталады, қадірменді ағайын. Атбегілер, палуандар естімедім демеңіздер. Аттарыңызды ақырғы салымдарға дайындаңыздар, атбегілер. Алты парсалым аталады. Ақыл палуан бөлек келе жатыр, қараш, бөлексің палуан айдай бір. О, Қалдыбай, қалған сырлық Қалдыбай, шартаққа келгіш сынықшы керек болып жатыр, қалеке. Қалған сырдан келген, Қалдыбай сынықшы болса. Қай, өшірге келе берсін ба, серік? Бір жігіт аяғын ауыртпаған екен. Нұрфейіс Мұрзаның аты менен. Төменгі мәреге ақыл палуан тастады. Әй, бәрекелде төменгі мәреге Нұрпейіс Мұрзаның аты менен ақыл палуан тастаса, жоғарғы мәреге қайраттың аты ма? Құлшығаш, белгілі кәсіпкер, іскер азамат, тамаша тұлпарлардың егесі Қайрат Мұрзаның аты менен қалған сырлық қырық садақ Айдар Ақсақалдың баласы Самат палуан тастады, қадірменді ағайын. Еңкей көкпар жерде. А? Бір барып кесінен, бір барып кесін, кім Нұрбол кет, ең айтып қойдығы. Бір барып кесін, 8000 тенгені барып аласыздар, 8000 тенгені келіп аласыздар. Ол сонда негіз ол ажақта заказной басып келу керек еді. Жел сенген беріп жатыр енді. Енді Нұрбол көкпарды бер алдырып ауыстырып алайық. Осыдан кейін 5 пар салым қалады. Болды енді жігіттер, ондай нәрсені қояйық, болды. Енді құрметтеген адамдарды шартаққа шақырып батасын алып келімін берейік, енді ақырғы салымдарды таза алып шаптырайық, бол жігіттер. 8000 теңгені барып аласыздар, 8000 теңгені келіп аласыздар. Қалқозғығы келіңіз, қалқозғығы келіңіз. Жаңа көкпір сізге аталған еді, ажақтан егел қымадыңыз. Мұна жырмазылықтың азаматтары қоймай жатыр мені. Қалқоз ағамыз баспаса болмайды деп жатыр. Нұрбол көкпірді бер алдырш. О, бұл ескі палуан, ардагер палуан ағамыз енді. Мұна әнілері сыйлап жатыр, құрметтеп жатыр, арнайы осылайға шақырған ек деп жатыр. Шақпыны бері өшіргі қойып кетіңіз, кейін салмаған кезде алып кетесіз. Көкпарды бері алдырш кім, Нұрбол? Бері әкеле берш, айтуар, айтуар ма кім нау? Тілі қобы, тілі, бері әкеле берш, тілі. Мейіне тілі. Әй, бәрі әкелді, болды, болды, рахмет. О, Түркістаннан келген, қаңылы қуаныш ма? Түркістаннан келген. Айтулы атбегі қаңлы Қуаныш Мырзаның палуан қасқа деген атыменен баруында келуінде Қуаныш Мырзаның аттары салып жатыр. Төменгі мәреге алғы дәулет палуан тастаса, төменгі жоғарғы мәреге тілі палуан. Енді қадірменді ағайын, бағана қалқоз ағамызға өте берілген, жоғары төменгі мәреден жа палуандар бермей қойды, бұғысыны танымай қағанда енді көкпар баспаған екен, ешкім танымайды. Қалқоз ағамыз бір салымды тағып басады, барып аласыздар. Келу, бүгі төменгі мәреге тастаңыз енді. Баруында, келуінде, киелі, тасын түртсең тарихы сайрап қоя беретін,
киелі Түркістаннан келген қаңлы Қуаныш Мырзаның атыменен тастап жатыр қадірменді ағайын. Төменгі мәреге қалған сырлық алғы дәулет палуан тастаса, жоғарғы мәреге киелі Қазығұрттан келген, қарт Қазығұрттан келген мейіней тілі палуан. Мен қараңыздар, көкеміздің отыруы әрі мығым, әрі бір-екі басары бар екен. Қалқоз палуан ағамыз төменгі мәреге тастады, көкпар жерге түссін. Нұрбол, текені ауыз көкпарды ауыстырып алайық. Текені ауыстырып алайық. Содан кейінгі жерде әлі 5-6 жалауымыз бар. Қадірменді ағайын, палуандар, жаңағы мына нөмірлер кетіп жатыр еді. Мына 20 жылдықтың шешімі менен бұл. Әлі сол 6 пар салымыз сол күйде тұр мына қоржында. Уайымдамаңыздар, палуандар. Бұл енді демеушілердің жасап жатқан ісі. Жаңа айтып жатқан осында Аятулла бауырымыз демеушілік жасап жатыр мұны. Назар текстил, кілем тоқыма фабрикасының төрағасы Аятулла мырза осы 20 жылдықтың түлегі демеуші болып осында отырған азаматтар қалталарына жаңа 2 пар салымды демеушілік жасап жатыр. Ал қалған 6 пар салымымыз сол үйде осы мынерде қоржында тұр. Уайымдамаңыздар, Алла қаласа қазір шаптырамыз қайтып. Палуандар, өткінші жауған жаңбырдай. Көкпарды ауыстырып алайық, Нұрбол. Ай, бәлкім өмір осындай. Атың туралап ал, палуан. Мына көк аттағы бала тартысты көрсетіп жатыр. Әні қараңыздаш, қадірменді ағай, қандай керемет көрініс. Көкпар енді қызып жатыр. Осы тойхананың палуаны Нұрғали, әй, бәрекелді, бәрекелді, қап әттеген, ай, қап әттеген, ай. Жерде жалаушы бар, жігіттер, жерде жалаушы бар. О, Нұрболды қойғанбыз, қарақылды қақ жарып, турасын айтып тұрған азаматтар бұл. Бер, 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 әй, бәрекелді, жарайсын, тамаша. Тойғанадан салым. О, қалқоз көгі келіңіз. Әбу Қажы ағамыздың атыменен, көкпарды бер алдырш, Әбу Қажы ағамыздың атыменен жөгеріп жұт, төменгі мәреге ардагер, палуан, қалқоз палуан ағамыз тастады қадірменді ағайын, жоғарғы мәреге ораз келді, Бағдаулет палуан. Саңғыл Елбек Мырзаның атыменен, белгілі кәсіпкер іскер азамат, осы сүткенттің тумасы, тамаша тұлпарлардың егесі, Саңғыл Елбек Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге ораз келді, Бағдаулет палуан тастады қадірменді ағай. Бер, Нұрбол, ана көкпарды ауыстырып таста енді.
Анан бер акеш бірінші бер алып алыңдар, анан бер алып алыңдар, қазір екі көкпар шабылып кетеді әйтпесе. Гоша, апар, таста шайналай. Гоша, апар. Эй, бөлексің. Апар, таста. Қанатын жайып мекенмей. Таста. Еңкей, эй, рахмет, еңкей. Бір кілемді бар боласыздар. Бір кілемді келіп аласыздар. Эй, бәрекелді, белгілі кәсіпкер, іскер азамат, осы жырмазылдықтың түлегі, Назар текстил кілем тоқыма фабрикасының төрағасы, Аятулла Мырзадан бір кілемді барып аласыз, бір кілемді келіп аласыздар. Жасат, шап, осыдан кейін төрт бар салым аталады, палуандар, атбегілер естімедін демеңіздер. Осыдан кейін төрт бар салым аталады. Эй, жігіттер, тұрды ма? Болды, тұрса болды, жігіттер. Полатбек ағамыз болса, аудандық мәслихаттың депутаты, тамаша тұлпарлардың егесі, Полатбек ағамыз болса, той төріне келіп бір жақсы тілегін, жақсы батасын беріп жатса, Полеке келіңіз, аға сыйласаң алдыңнан шығады деп жатсақ, ағаштың турасы үйге тіреу, жігіттің турасы елге тіреу деген қадірменді ағайын. Ассалауму алейкум, құрметті көпшілік, мына Құда қаласа, мына жырмазылықтардың тойлары құтты бола берсін, ниеттері қабыл болсын айналайын, әрқашан да үйлерінде той бола берсін, осы тойларына жинала берейік. Әй, бәрекелді, рахмет. Әй, Гоша палуан. Гоша палуан көтеріп жатыр. Осы жерден алып барып тастаған болатын қадірменді ағайын. Мықты бол енді, Гоша. Айда енді, Гоша. Бөлексің, палуан, бөлексің. Таған тұқ беріп тұрайық біз бияқтан. Мықты бол, айда палуан кім болсаң да. Қадірменді ағайын, осы бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан, берекесі берік, ынтымағы жарасқан, сүт пен телді мекені, Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектептің, осы ауылдың 1982 жылғы туылған азаматтар, Төлеген Тәжібаев жалпы орта мектебінің жырмазылық түлектерінің бата алу көкпар тойы қадірменді ағайын. Бәрекелді, қуан палуан ба? Жырмазылық азаматтарының бата алу көкпар тойы ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келіп жатыр қадірменді ағайын. Үйленгендер болса, Алла келіндердің етегіне қошқардай ұл берсін. Үйленбегендері болса, осы биылғы жылдан қамай үйленсін. Жырмазылықтың азаматтарын бәрі үйлі боранды боп көтсе керек осы ақта өзі. Бар ма әлі бойдақтар? Бойдақтар болса, осы биылғы жылдан қамай үйленсін Алла қаласа. Екі бала бар ма? Құдай, осы көпшіліктің батасы қабыл болып, биыл үйленуді Алла нәсіп етсін Алла қаласа. Әй, сәрсен! Бәрекелді әрекеттерің жасаңыздар, осыдан кейін үш бар салым аталат қадірменді ағайын. Бір кілемді бар боласыздар, бір кілемді келі боласыздар айналайын палуандар. Бәрекелді, көкпар көтеріліп келе жатыр. Қап әттеген ай, көкпар жарым әреге түсіп қалды. Әрекеттері жасаңыздар палуандар.
жібер жиырма жылдықтың өлеңін. Жиырма жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Ай бұлымдай тенісіп бірге оқылған, енді міне кездесті қайда мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Ай бұлымдай тенісіп бірге оқылған, енді міне кездесті. Еске алысып әңгіме қып бала үндірді, класс болып қыдырған айлы түндірді. Бірін ана бірін әке болғандар мен, жүздерінде әлі тұр балалық белгі. Содан бері жиырма жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Ай бұлымдай тенісіп бірге оқыған, енді міне кездесті қайда мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткен бе, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Ай бұлымдай тенісіп бірге оқыған, енді міне кездесті қайда мектепте. Бәрекелді, Қоқпар көтеріліп шықты. Бәрекелді Ескендір Палуан. Сұлтан Мырзаның атыменен. Бәрекелді айда айда. Тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі. Байлар жандар, Сұлтан ағамыздың атыменен жоғарғы мереке Алталашқа белгілі Ескендір Палуан тастады. Қадырменді ағайын, төменгі мереке қоша кім сен ба? Байлар жандар, тамаша тұлпарлардың егесі Қызыл Құмдық Әлімжан Мырзаның Гүлсары деген аты менен жоғарғы мереке Гоша Қуаныш Палуа, Қуан Палуан тастады. Қадырменді ағайын, бәрекелді, бәрекелді. Тамаша, тамаша, нұреке қаяқтасың? Еңкей, еңкей, 8000 теңгені бары боласыздар, 8000 теңгені келіп аласыздар. Осыдан кейін екі пар салым аталады. Қадырменді ағайын, бәрекелді айда палуандар. Сағындырып сағын боп жылдар өтті, 21-ші ғасырымыз бұлда жетті. Алтыныя мектеппен қоштасқалы мінекей 20 жылда келіп жетті. 20 рет жер қайтадан көктепті, жылдар қалай зымырайды тез өтті. Туған жерді әңгімелеп сырласып, құрбы құрдас той тойлайтын кез кепті деп міне бүгінгі күні Көкпар беріп елдің батасын алып жатқан 20 жылдық азаматтары, адам разы болса ас береді, Алла разы болса ырзық несібе береді деген қадірменді ағайын, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Қадірменді ағайын, алтын асықтай ұл тәрбиелеген, күміс қасықтай қыз тәрбиелеген, қазандары оттан түспеген, ұлдары аттан түспеген, жаратушының құлы болған, көк бөрінің ұлы болған қасиетті қазақ елі мәңгі жасасын. Ардақты ағайын, тұғырлы еліміздің тұмарын айналған тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Төңірегіміз түгел, айналамыз аман, бауырымыз бүтін болсын. 20 жылдық жасасын Қазақстан Республикасы жасасын. Ардақты ағайын, қазақ елі мәңгі жасасын. Жаса, жасат, еңбек қыл, шап, әрекет қыл айналайын палуандар. 8000 теңгені бар боласыздар, 8000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Бегмұрат палуан көтеріп жатыр ма? Бәрекелді. Маңғытай Әбдіқбай атаның кенже ұлы Бегмұрат палуан, Бегмұрат палуан басып кетті. Қадірменді ағай, шәуіл дірлік. Бәрекелді, жиырма жылдық азаматтар ортаға шығып билей, енді осы уақытта билеуге кеп қалған шығар балдардың алды. Келін әшкімен билейтін уақытта кеп қалды біраз балдар. Жиырма жылдық жаса, қазақ елі мәңгі жасасын. Ардақты ағайын, тұғырлы еліміздің тұмарын айналған тәуелсіздігіміз мәңгі болсын.
төңірегіміз түгел, айналамыз аман, бауырымыз бүтін болсын ардақтан ағайын. Әй, бәрекелді жаса! Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Қайғылымбай деп бірге оқыған, енді міне кездесті қайта мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Қайғылымбай деп бірге оқыған, енді міне кездесті қайта мектепте. Кім болсаң да мықты бол, қара байыр қазанат, қара жолда қалдырмас, қара жолда қалдырып, қанатыңды талдырмас деп жатсақ қап, әттеген ай, Кокпар түсіп қалды, Кокпар жарым мереге түсіп қалды, ардақтағайын әрекет қылыңыздар айналайын палуандар, қазақ халқының дүниеде теңдесі жоқ көк түсті жалауы бар ардақтағайын, сол жалауды жарқыратып, желбіретіп, төрткүл дүниенің төріне апарып тігетін қазақтың батыр ұлдары менен батыр қыздары көп болсын ардақты ағайын. Әй, бәрекелді, тамаша, әрекеттерің жасаңыздар айналайын палуандар. Шыңдалған шымыр денелі қазақтың нағыз қас батырлары, білекті де жүректі азаматтардың ойын ардақты ағайын. Әй, бәрекелді, бәрекелді, жасат, шап! Осыдан кейін үш пар салым аталады. Осыдан кейін үш пар салым аталады. Жиырма жылдықтың азаматтары демеу үшіп шығып жатыр араларынан. Алланың нұры жаусын. Пейіліңе қарап пейіш бар деген қардақты ағайын. Құта алып ағашқа құс қонады. Қолы ашық адамға ырыс қонады деген қадірменді ағайын. Пейіліңе қарап пейіш бар деп жатсақ, бүгінгі күні көкпар беріп, елдің батасын алып жатқан сұрау пендеден, беріп Алладан деп жатсақ ардақты ағайын, әуелі Алладан сұрап, одан кейінгі жерде мына елден бата сұрап, беріп жатқан жиырма жылдық азаматтарының бата алу көкпар тойы, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Барша салын тіккен азаматтар, тойға келген игі жақсылар, сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар. Алланың нұры жаусын, қазаншы ұлдарыңыз, азаншы қазаншы қыздарыңыз, азаншы ұлдарыңыз көп болсын ардақты ағайын. Жібер, Володя жан, жиырма жылдықтан жібере бер, жиырма жылдықтан. Алланың нұры жаусын. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Қайғылымбай деп бірге оқыған, енді міне кездесті қайда мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас, жиырма көктемде. Қайғылымбай деп бірге оқыған, енді міне кездесті қайда мектепте.
Қайсы әңгіме бала үндірді Класс болып қыдырған айлы түндірді Бірін ана бірін әке болғандарымен Жүздерінде әлі тұр балалық белгі Содан бері 20 жыл уақыт өткен бе Әйбәрекенде 20-лық жаса Қазақ елі мәңгі жасасын 82-лер қайда? Бас, шақ! Әй, бәрекелді Алланың нұры жаусын! Әй, басқаларыңызда жүйбем жүйбе билеп тұрыңыздар, баршаларыңыз билеңіздер ардақтағайын! Сүткен жаса! Әй, бәрекелді енді әй, бөлексің! Әй, бәрекелді, сахынаға шығып, 20 жылдықтың азаматтары билеп жатыр, қадырмен ағайын құда болса, қуаныш шығар. Ә, палуан, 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 палуан. Жарайсың, бәрекелді, қыпшақ. Айтулы Атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, белгілі кәсіпкер іскер азамат, қыпшақ, сабыр ағамыздың, Пакличка, сварка деген аты менен жоғарғы мәреге қира, шәуілдірлік, бақыт балуан тастаса, төменгі мәреге Маңқытай Әбдіқпай атаның баласы, шәуілдірлік Бегмұрат балуан, байлар жандар, қызыл қомдық, дәулет мұрзаның жұлдыз деген аты менен тастады қадірменді ағай. Нұрайка қақтасын. Еңкей, 10 мың тенгені барып аласыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар. Осыдан кейін екі пар салым аталып жатады қадірменді ағайын, айналайын палуандар, төменгі мәреге, қызыл қымдық, байлар жандар, дәулет мұрзаның жұлдыз деген аты менен, төменгі мәреге, Маңқытай, шәуілдірлік, Бегмұрат палуан тастаса, жоғарғы мәреге осы сүткенттік Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі қыпшақ сабыр ағамыздың пакличка сварка деген аты менен шәуілдірлік қира бақыт балуан тастаған болатын қадірменді ағайын 10 мың тенгені барып алып жатсаңыздар 10 мың тенгені келіп алып жатасыздар осыдан кейін екі пар салым аталады естімедім демеңіздер атбегілер палуандар ақырғы салымдар нәсіп етсін алла қаласа қазір білеміз енді не оған білім жатамыз қазір класс болып қыдырған айлы күндерді бірін ана бірін әке болғандай таста
Кокпар жерден болсын, тоқта, тоқта, болды, шабылмайды кокпар. Тоқтаңдар, тоқта. Өшірші, Володя, өшірші. Болмайды. Ен жалаушы айтса, бізге Нұрболат өкпелемендер, жалаушы не дейді, сол болады. Тоқта, тоқта, болды ғой, тоқтайды ғой. Қыпшақ Сабыр ағамыздың інісі Мұхаммед Диярдың атыменен, Мұхаммед Диярдың атыменен төменгі мәреге Қыпшақ қабылан, қабылан палуан тастады. Келуі болмай ма? Болды жігіттер. Кокпар қайықта. Жанжалды қой, жиен, қой. Төменгі мәре, кім не болды? Болмай ма жоғары? Ар жағы болды ғой, бер жағы, бұл кім? Жалау үшін шақырш бер маған кесін, бер кеш. Жанғалы бер кел. Айналайындар, неге байлайсындар? Байламай шабуға болмай ма? Келу болмай ма? Болды, бір сөзді тұрасын болды. Болмай ма? Болды. Нұрболжан өкпелеме, қол жүрсін, бері жібер. Кім? Нұреке қараш, Нұрбол, Кокпар қаяқта. Еңкей, еңкей. Еңкей. 10,000 тенгені барып аласын, 10,000 тенгені келіп аласындар, айналайын палуандар. Жігіттер, жер төрі үшін не айтады, сол болады. Бұл жерге келіп әуре болып жатудың керегі жоқ. Басында бәрі ескертілген. Жігіттер, қапа болмаңыздар. Еңкей, 10,000 тенгені барып аласыздар, 10,000 тенгені келіп аласыздар. Осыдан кейін ақырат алады. Ақырының алды, 10,000 тенгені барып аласыздар, 10,000 тенгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Жасат, шап. Жігіттер, байлап жатпа, байлап әуіре болма, көріп атсындар, босқа күйіп жатыр, аттың еңбегі, палуанның еңбегі. Әрекеттері жаса, ақырының алды, 10,000 тенгені бар боласыз, 10,000 тенгені келіп боласыздар. Жаса, шәп, әрекет қыл, еңбек қылайналайын палуандар. Қабылан палуан, қабылан палуанға тиіп жатыр Кокпар, астындағы ат Қыпшақ Мұхаммед Дияр ағамыздың аты болу керек. Thank you.
арамыз да сирек арамыз. Албасын ел біз қалай кінә тағамыз. Қатарымыз азаймай бірге болайық. Аман болсын жан достарым бала шағам. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас жиырма көктемде. Қайғынбай кесіп бірге оқыған, енді міне кездесті пайда мектепте. Содан бері жиырма жыл уақыт өткенде, өтіп кетті ау жиырма жас жиырма көктемде. Қайғынбай кесіп бірге оқыған, енді міне кездесті пайда мектепте. Жібер, Володя! Қазақ сүйеу болсын, тіреу болсын, мың қазақ сүрін.
Эй, бәрекелді, көкпар көтеріліп келе жатыр, жалауыңды көтеріп тұр кім? Нұрболжан жалауыңды көтеріп тұр. Қазақтың қас батырлары, жүректі, білекті азаматтары келе жатыр, Алла қаласа. Қарабайыр қазанат, қара жолда қалдырмас. Қара жолда қалдырып, қанатыңды талдырмас деп жатсақ, палуанның мықтысы. Әй, бәрекелді, Ескендір палуан. Ескендір палуан, сапконың атыма. Әй, ой, құрмай, ана жігіт сәл абайлап қоссаңдар шықты. Бол, бол, таста, таста. Әй, міне, адал жіп түгілі іштеңеде жоқ. Рахмет. Бол, музыка өшіре тұрш. Фокбар жерде жатсын жігіттер. Жоғарғы мәреге. Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, байлар жандар, Сапко Мырзаның аты менен. Жоғарғы мәреге, байлар жандар, алталашқа белгілі, Ескендір палуан тастаса. Төменгі мәреге, қызыл құмдық, керемет тұлпарлардың егесі, айтулы атбегі, байлар жандар, Султан ағамыздың аты менен. Төменгі мәреге, Бегмұрат палуан тастады, қадірменді ағайын, шәуілдірлік, Маңқытай, Әбдіқбай атаның баласы. Жоғарғы мәреге, байлар жандар, Султан ағамыздың інісі, Сапко Мырзаның аты менен, алталашқа белгілі, Ескендір палуан тастады. Енді қадірменді ағайын, көкпар сәт жерде жатсын. Бұл, ер біріксе қалқан болар, жіп біріксе арқан болар деп жатсақ, бүгінгі күні сұрау пендеден, беру Алладан деп жатсақ, әуелі Алладан сұрап, одан кейінгі жерде елден бата сұрап, сүт берекесі берік, ынтымағы жарасқан Сүткен Тауылының 20 жылдық түлектері, Тәлеги Төлеген Тәжібаев атамыздың атындағы жалпы орта мектептің түлектері 20 жылдық кездесуіне орай беріп жатқан бата алу көкпар тойы. Жігіттер, сәт тоқтата тұрыңдар, сәт тоқта, шабылмайды. Мұра жігіттер айтып жатыр, осы елге, палуандарға деген, осындағы барша қызмет еткен, салтыққан азаматтарға деген ыстық лебіздерін білдірсе, осы бүгінгі 20 жылдықтың тойының төрағасы, осы мына менің жанымда тұрған кешегі бокстан Қазақстан Республикасының чемпионы Нұрлан бауырымыздың ағасы, аман бауырымыз, жақсылап тұрып бір ыстық лебізін білдірсе деп жатырмыз, қадірменді ағайын. Ал, ну, құрметті атсүйер қауым, палуандар, құрметті ағалар, мынау барша мен жаңа салымдарыңыз, оған қызметтеріңіз бар, Нұрбол, Жанғали, осы сендерге бәріңе рахмет. Не дейміз, мынау аттарын сүрмей, құдай қаласа палуан жығылмай, көкпар енді ағыр дәңгәлса адал шаптыңдар ғой жігіттер. Енді ағырын байламай дәңгәл тағыммен салайық жігіттер. Бір ауыздан жігітпіз ғой жаңағы неге интернетке шығып алды ғой байлағын қатында салады деп. Жігіттер дәңгәл байламай салайық. Тексерек ұрын ағайын. Әй, бәрекелді дуғол шапалақ болсын қадірменді ағайын. Бір 20 жылдықтың азаматтары, баршалары, ниеттері тура, пейіліңе қарап пейіш бар деген қадірменді ағайын. Нұрбол, қаяқтасын. Еңкей көрш. Еңкей, көкпар жерде ақыры қадірменді ағайын. Еңкей, бір өгізді барып аласыздар, келіп аласыздар, екі қой, бір кілем, 10,000 теңге. Барып аласыздар, бір өгіз. Нұрбол, көрш бар, көрш. Енді атқылат деп жатыр жігіттер, атқыласа сәт сабырқса, айда, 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 тұрды деп жатыр, болды, тұрды. Тоқтама, болды, айда деп тұр ғой, жалаушын, тыңдап тұрмен жалаушын, болды. Жалаушы айда деп тұр жігіттер, болды. Ақыры, бір өгізді барып аласыздар, екі қой, бір кілем, 10,000 теңгені келіп аласыздар. Әй, бәрекелді, қадірменді ағайын, баңа айтпағаны айтып өттік, шағалалы Шардара ауданы, берекесі берік, ынтымағы жарасқан, көне қала, сүтпен тиелді мекені, Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектептің 20 жылдық азаматтарының бата алу көкпар тойы, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келіп жатыр. Барша тойға келген игі жақсылар, барша салын тіккен азаматтар, сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер,
тойдан кенде болмаңыздар. Алланың нұры жаусын. Қазаншы қыздарыңыз, азаншы ұлдарыңыз көп болсын. Той той қоласа берсін қадірменді ағайын. Барып аласыздар, бір өгіз, келіп аласыздар, екі қой, бір кілем, 10,000 теңге. Кілемді тігіп жатқан белгілі кәсіпкер, іскер азамат, осы 20 жылдықтың түлегі, Назар Текстиль, кілем тоқыма фабрикасының президенті, Аятулла бауырымыздан тағы да бір кілем аталып жатыр. Бағана айтқанбыз, 4 кілем атаған осы тойға, соны бөліп-бөліп атадық қадірменді ағайын. Той тойғаласа берсін. Володя, 20-лық постап қатыр. 20-лық билей дейді қазір құда қаласа. Бірақ ардақтағай, бары баласыздар бір өгіз, осы тойдың той басшысы болып тұрған, жаңағана алдарыңызда көпшілікке астық лебізін білдірген аман бауырымыздан бір өгізді бары баласыздар ардақтағай. Әй, бәрекелде, бәрекелде. Жаса 20 жылдап, биле 82-лер қайда, әу бәрекелді. Бәрекелді. Бұл ауданымыздағы нөмір адин атмыны Саңғыл Елбек Мұрзаның аты менен төменгі мәреге алғы қалған сырлық Ыбырай Палуанның баласы
дәулет балуан тастады деп тұрмыз қадірменді ағайын. Бәрекелде көкпар келе жатыр, шыңдалған шымыр денелі қазақтың нағыз қас батырлары, білекті де жүректі азаматтары келе жатыр адақ ардақты ағайын. Бәрекелде жалауды көтеріп тұр Нұрболжан, жалауды көтеріп тұр Нұрболжан. Бәрекелде төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі, белгілі кәсіпкер іскер азамат, Сүткенттің тұрғыны Саңғыл Еңбек мырзаның аты менен қалған сырлық Сәдуқажы ақсақалдың немересі Ыбырай палуанның баласы Дәулет палуан тастады қадірменді ағайын. Төменгі мәреге, жоғарғы мәре келе жатыр, жәрім мәреге келіп көкпар тоқтап тұр. Әрекеттеріңізді жасаңыздар айналайын палуандар. Алла ақырғы салымдарды нәсіп етсін Құдай қаласа. Бәрекелді, жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлік, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлік деген ардақты ағайын. Тартқан палуанға салым беріледі, той тарағанша береміз дегеміз. Келінім, кел. Бер. Так, қасы қайда? Кел. Бір 5 мың теңге салым. Бәрекелді. Көкпар жылжып жатыр. Жалауды көтеріп тұр Нұрбол, жалауды көтеріп тұр. Қазақстан Республикасының көк байрағын жоғары көтеріп тұр. Бәрекелде көкпар жылжып келе жатыр. Ақырғы салым келе жатыр. Мықты бол айналайын палуан, кім болсаң да мықты бол. Мықты бол. Бөлексің палуан. Бөлексің палуан. Бөлексің Бекмұрат палуан. Таста. Бәрекелде. Болды. Болды. Байлар, жандар, тамаша тұлпарлардың егесі, қызыл құмды Сұлтан ағамыздың аты менен ақырын шәуілдірлік, шәуілдірлік, маңқытай, Әбдіқпай атаның баласы Бегмұрат палуан тастады ардақты ағайын. Төменгі мәреге айтулы атбегі осы Сүткенттік тамаша тұлпарлардың егесі Саңғыл Елбек мырзаның аты менен қалған сырлық Сәдуқажы ақсақалдың немересі Ыбырай палуанның баласы Алғи Дәулет палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Сүткенттік тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі байлар жандар Сұлтан ағамыздың аты менен шәуілдірлік маңқытай Әбдіқпай атаның кенже ұлы Бегмұрат палуан тастады. Міне кілемі бар, міне кілемі бар. Ал 2 қой 10 мың теңге бір кілем болады қадірменді ағайын. Ал ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, баршаларыңызға рахмет. Алланың нұры жаусын, той тойғаласа берсін. 82-лер жаса, сүткен алға. Ура Қазақстан! Қазақ елі мәңгі жасасын. Келесі тойда жолыққанша аман сау болыңыздар ардақты ағайын.